Djaranson tabata Purple Day rond mundo y aki Stichting Epilepsie Aruba a percura pa un agenda yena di actividadnan den un esfuerso pa educa nos comunidad mas ainda riba e problemanan cu e enfermedad por trece cune si no siña biba cune. Durante henter un mainta a bishita Colegio Arubano na San Nicolas, IPA na San Nicolas y despues na hospital unda a suministra informacion, a parti foyeto y a bisti tur hende e cinta color biña como un muestra di sosten na tur pashent di epilepsia aki na Aruba. Nos a bini awe pa duna informashon pa tur hende sa ku un hende ku tin epilepsi por biba un bida normal i nan mester sa si kiko nan mester hasi. Hende ta pensa tin biaha ku mester hinka algu den e boka, no ta bèrdat, al kontrario no mishi ku esei mes pasobra ku esei por ta hopi peligroso si bo hinka algu den e boka. Esto fue parte de una actividad para desarrollar en el Día Internacional de la Epilepsia y consideramos que es algo muy importante dar a conocer la epilepsia, los tipos de crisis epilépticas que pueden encontrar en niños, a aquellos que se están formando para ser profesores y son los que serán responsables de identificar muchas veces estos problemas. Ta intencion di Stichting Epilepsie Aruba pa na luna di november proximo trece un profesor for di Spaña pa duna un lectura na specialistanan y personal medico di hospital y publico en general riba enfermedad di epilepsia.